We believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, "I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me." But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit. Songolotu Bisayan Rabinaka Mataka Binaka Bekenda Mataka Binaka Nising di Pua Haleluya Kirikenda Mentana Turin Pata Mantanga Sata Menuntangon di Baka Binaka Nakalongo Ese Alundina Tikonga Haleluya Nakalongo Ese Abakantuni Bo Besau Nona Loloma Karena Nona Bosa Nona Loloma Baka Boy Enabai Mataka Kedenga Laku Aboki Mantana Lulu Aboki Bekon Rusing Nila Kubatamai Haleluya Katik Nona Bosa Nachoni Nakena Waseba Tikin Rus Ngubul Kaba Ayalo Nakalo Koirasa Lotu Bua Entondo Numera Lotu Bakayalo Kabaka Indina Haleluya Mataka ni Kondor Nagaraba Bakayalo Nondarukalo Haleluya Paleta Nona Lama Nona Talei Nona Vinaka Nakalo Endu Atikanga Maina Ibakatika Bua Meaga Maina Mataka Vinaka Nishinga Nikua Haleluya Do Ia Vechioba Now
Nomuni na langi-langi menomuni nomuni na rokobi menomuni nga Hedere dina menomuni Jesus.
bakamundo au bakamundo ena nomu ni sena leveti ndokai oka deri ne damni tamai ke mami melo malangi me baka roho takine damni me ada mai na nomuni mate ni tu me daka na luma muni burubura me baka sa daka tu melo malangi isulo me biki mami ni singongo nakakana na roti ke mami baka binaka ni bako da manda na mami bala da be baka ke mami samba ko doti non rasai bala da be ke mami ni kakuni ko ti ke mami kina bere kamu ni baka mulai ke mami maina da to ke mami ke mimi tuna no muni sarau na mataka ni kuwa no muni tamata na bibu bale na turanga na marama na dorbo na ngona lewa kerna lai ke mimi so lambe mai no muni bale bati ke mimi kila ni sa tiko tike ni sa taba ki mimi tiko sa ba kami dibina kata na ilumu na serau na no muni langi na no muni yuku ku sa ba bulu bulita na lo mani balango tumba turanga ke mina lesi ke mimi kila ni sa sotabi baka indina na ni mimi bola na bale na no muni tamata na kututuk mai na no muni bos no bos nimbula na bos avaro taki turanga membaleti kimami andun dua saranga enda singen dai pena bole puna tak ne lo meni ne lo tambu sa tek bu eba bala tiko no lo mani balengo sa tek bu mi yetu na besreki sa tek bu mi yetu na betelevi sa tek bu mi tuku la tiko na mata no lo kimami bakaro tak tiko ne lomu kina no bosa ena ngole tiko mai ena mata ni kuwa turanga na membula na yala andun dua tiko ke tamai kimami na numuni vosa endai sar tiki mami baka binaka na songo nyongo menale beti rokovi dokai baka dere ga baka meni ndondo nga kina na zamuni ke mimi zuba masu ena baka binaka na baka moli belata ni sa numuni na matin tu na lang kena kokoa ke mimi zuba masu na da tale na da rokovi na dokai na da ni lubemuni o Yesu Kristo na may bituranga kana may mabakang bulan dina dondonga amen lulu matanggapi kondum durtungare samu sami mawi sami matau duan tami tunggar review kay liu do token takumu ndati ko na matagan kuwa anda may lutu ko ba song lutu san do na bubale baklo san tambi ko na matagan ko koya anton dondokin na ninda ka pindua brother sister amen. Pokoknya semua tengah pada keluar mata kini kuah, tukun tiga kanda nantau ni same na kena wasi walu sungai bul kabat tiga neti ni, tukun pakai nantau ni same, ayah upin nak kata kebiau, dua mata kena singa, enal pale ni soro ni keluar, menen donon ni singa enak tiga netani, gak tukun talabang kuah, siapa kamu tengah ayah tu na mata ni ko rosar roti baga binaka. Turang akan merama, nanti tiga kian nama takkan diko, sengat dikawale, rokoban to kalau malangi nanti tiga kian nama takkan sengat dindai, balaten do de foto-foto binaka sabaru tegi tiko, membaletiko seranga, sini baletiko anrata tiko sambil mawise, mataun to kumise liu, sini balet nau, sini baletin kasih sini baletin nau, oh iko seranga, namun dingin tak mau tiga kian nama takkan diko, sakata lei, sakali mau bakam di binaka, nama takkan disingin dindai, bikata besar cukup bikanta. Ada buku tal-talang kasih, narintin tal-talang kasih, tal-tal lebih buku kartu kasih di lotu, mandazon dua kena basang bulu kebiutu, song-song lotu mitau bata. Bebu balen tapi juga nama tekan di kuah. Turangan marah mana zorbo nangone lau kemuni rangone. Sakatele nama tekan di kuah, nenda mai songgo ni watiko, menda mai maka bini kata-kata wana kelu. Emeni. Kita bekal cengar tonam tapi juga mana foya. Ertalangan awak antara saya membulat tu mai. Ena matakan ni kuan nabe seviti subur-bura. Napongkan itu amba mina wal hafa senta kim sakit be kim ni tikan matakan ni singit indai. Ni saya matu ngamai, saya matu ko mai.
Balata na bosi ni kalau na komen na mataka ni sing tindai na roti ko talang apa na kana bunonga ko tu kumikina mataka le lai se singale bu sembong lebu na kalau ti ko talang mikir haleluya tale ni tangkara na kalau sebabe totoka mbatan ni tamata rebenak amen haleluya santarang wala besar montan anta tiku-tiku dulu menimatawa tapi kami deklapa tiku na mataka ni sing tindai Nisa ambula vinaka, na itukutuku me kadivaki me baleta na nonda venga ravi e na loma ni madhao ongo. Na singa moniti, enda sa vei waka ungeti me nda sema vata e na nonda lolo keina masu-masu waka i songo lutu. E na vuke lulu e na vitu na kaloko e na yakavi, na nonda sota waka sel e na nonda vei wasni koro. Ongo me baleta tiko nga, na nonda tumberi waka yalo e na loma ni madhao. Enda sa kirei menda vakuta mai na nonda online cell report ena vei madhao. Ongo ena vei vuke ena kenan di kebi tiko na nonda tumbu waka i songo lutu. Ena vitu na kaloko ena ya kavi ni waka raumbuka, ena waka reitaki tiko kina na yalo ni kau lutu na Go Africa, ena loma ni nonda wal ni lutu. Ena singa waka rawai mai na ono kina vitu na kaloko ena mataka lelai, ena waka e dhori tiko kina na nonda masu waka i songo lotu ena nonda walni lotu. Waka rawai, na nonda tauri vola na ngoni vuli ena World Harvest Institute, ena dhaka tiko ena nonda walni lotu. Sakirei menda nandambe kede tiko ni sember nirto kinda waki na nonda vulang indo kai ena dio na kaloko ena mataka. Wasni koro ena venga ravi tiko ena singa waka rawai mayongo, wasni koro wasanga vulka wa, wasanga vulka 5, wasanga vulka 1, kena wasanga vulka 7. Ongo embaleta tiko nga na nonda waka rau ena lotu ena singa tambu. Singa tambu ena madhao mayongo e nonda Mission Sunday. Enda sa ungeti menda tiki ni kena tokoni na venga rabi ena wasi ni nonda vanua ena Pasifika. Na nonda ngauna ni lotu. Na lotu waka wawa langi ena walu na kaloko ena mataka. Nonda lotu na wekanda na India ena walu na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu waka viti ena vima mani tini. Keina lotu nonda na tambangone ena 5 na kaloko ena yakavi. Since 2009, over 52,000 Christians have been killed, including 7,000 this year. Now I want to invite you to come and see what God is doing in the nation of Nigeria and how His light is shining through the darkness there. The Lord confronts me that this is the place we have to start Youth with the Mission, Nigeria. To start our missionary training center here. YWAM Youth with a Mission has recently produced a film called Go Africa. This movie follows the true story of how YWAM was born in Nigeria. We will be partnering with World Harvest Center to show this film on Friday the 28th of November at 7 p.m. This film is for mature audiences and is recommended for those 13 years and above as it contains some mature scenes. Nuitaka Nindana Sotayani. This is our moment, a generation rising with purpose, passion and power. We are not waiting for the future. We are the now generation. After 6 years, we're coming together again to encounter God, to be equipped, to be empowered for our divine assignment. It's time to awaken the fire within, to lead, to serve, to transform our world through the power of the Holy Spirit. This generation is not the next. We are the now. Come and be empowered December 4th to the 7th at World Harvest Center, Silver, Fiji. Daka, tikono tuana ndale ni lotu enda na talada tikono mataka ni singendai, mana zone tolu sa vulkaono, Sister Ruby Dillon, le tikono ndo matesere ngono World Harvest Center, na ngole tiko pakangande, kino na banua, kena pinga rabi talanga na pinga taki kina na kelu kina Philippines. Sana kere Sister Ruby, kere ningole somai, Sister Ruby. Dan mas leko tu kena matakan di kuang, ko sana dito mo tundi tu na song lutu enda bikin tabaki, enda bi talai talanga. Sora lako na sona lako leleka, sora lako sarne lako palabu. Enda buku ni ngande, se vaka, se vaka ngada telemikin na wala vasenta.
enta kaulo tu tale tunga praise the Lord amen. Tonto matanga menalinganda tonto matanga menalinganda na matanga ni ko sarang matanga may muni biba kalong mataki wanangan yang tonggo warung bimbi panutiko lako bangande lako tal tunga baka ndaw ko lutu nono bonua turanga na matanga ni kuwa ke milang may basong lutu baka bubale na klo na ni klo na tamana ke na luwe na ke na tambu ke may baka na borkina na bulan na muni banta na klo na matanga ni sing ni kuwa warung bimbi panutiko turanga men ngole lus tal kino na bonua na lako bangande lako talanga na klo na ke na baka titiko na muni matentu bir na bakana bir na baka bulu-bulu tiko na klo na matanga ni kuwa ke men do bat ko basong lutu taladi ko tiko na bulu binaka marau na klo na tuwa kini yango binaka na benga rabi binaka na klo salamuriti ko na nona lako na klo na puno mamada na malio lala sana tako sobo na be yudu bai turanga kami sa mga binaka ni na toko ni koya ena linga muni matau sandaun dina ena baka bulu-bulu tiko na namuni serau na duro na singa kena duro poko wangga na bongi na bulu muni bosa ni baka taun di teki ni kena katuranga uni na tiko batiki koya ena be singa kedanga ni nonong bula bab ni nakatakan ngoni binaggo kam sa bora toto na karon bula be kem ni turanga non gaya ni non lestal mai mena baka rorota kina nada muni kemi midubo masu ena baka bini binaka nada muni chisu na baka bula amen. Blessed trip amen. Do tobo tunde tuni balu tunggo kena sung tunggo ni semberin do turno do solin do tola na kena baka sama laka me saboti kenda tukanga wana bimbi ni solika so chuko balotu so chuko no motel se chuko no zone se ndo na kata ko sumai ena buku ni taka ni kelo sa baka ro tunelon da mena vingoma blatan tekilango sai tobu tunu nugumbulango o kenta mantanga rait no tobu tungani pula na solika sanda tunu ko sa seng seraka iya chuko sulu mantanga ndo ke diwasya mantanga siapa kaya yang itu mantanga kibata bana matentu na kelo anda ba dia bana takut na kelo nangun salah sabi ba kelo ngata gicukur kina nangun salah sabi ba karara mata gicukur na posi ni kelo lebu bikin dan tambe cingkon ba rong tu mai sabakan din taka cukur ni saya ada cukur na bula nona bubale na long mani zone long mani sel be bu no kenga enda ba bulu tikan dikina beta ngana ba kasambo be ba kong gitika kina matanga ni kuah kota kami na masu apa kamu lihat tokin na tisipelo cisu ana madhi una kana wase ono tikene viwa kina tikene tin ko tolo tolong ana pakasamo bendra tamai ana tibe tikene volta bongo ken matenga ana tikene tin kandua tung na tin tikene tin kandua suleme bikimami ngo cisu masu baka lihat to na tisipeli sangatal ni masu ni pitango si masu ni Andrew o cisu sarang asapa ka belitir tu ni tisipel ndo masu bangko mi bangko nung to masu tambay kimami may lumalanya asa personal sarang personal relationship kendo nangon kadita may bale ken balang bala sa chuko na biba kambuti sa kala choko ya kadin do chuko nung luman bale oi ko batike ndor luwi ni kelo yemeni Doru kadi cukup tambah kimami kin balang doru kela cukup ni sama doru sampai sama tikina ena buku Yesus Kristo o ko bi baka buli cukup ni sinu ko angkai tukro bangko ko tikina tin kan dua ni sulebe bi kimami ena singongo segini mataka ni kuah nakaka na sarangai ruti kimami perangan marama doru pun ngona la sebenarnya tarano de ketini no de sul binakan mataka ni kuah na sul binakan kata ngai mi bona kelu Tukun bolta munisa, laku me bona kelo na isul sulibin na kakeda nga. Kilab na kasartong ka na kaya niti ko batikiyaw. Na dorubesinga. Na besinga ng dorumbula. Katini kinando sila ka endo na ibakaraw, endo na ibakaraw taki. Ninon tapakang bauta na kelo ni tukun na chisu. Sulemi bikami kimami na singongo. Ako nila katakan na singin na mataka. Nakaka na sarangay ruti kimami. Baka sama cengango, baka dita kina nonda baka rarabi buwana kelo. Usini baka rarabi nunggu taka. Samin donan raw rusul kondo tikinen dua, au natada kikinulun banwa. Sa taka may kina. Nanunggu buke. Nanunggu lawo,
na pe ka rawata okay puri-puri ngai mi buka walanga na so tabu ngumbula and everything the ultimate source is God ni sa wawu ki mena beliti ni soli no sa bita ti kono no soli o sa tun se buka turanga no ngumbula todo ko sa ngai ngo no gusinga ni mataka no gusinga ni kuwa na singa ni mataka kene be singa tala teraba my confidence my hope my trust my everything is in you essa bati kende tiko non da soli nda baka tu sati ko non da baka ravi baka tambakin dua buana klo na ko na be so tabitiko ene be singa ni soli me be kimami na singa ngo na kakar eroti kimami tiken na katolangan baka sama lega kasar kan berbata kan kuah tiken etini masuk cukup cisutun bang ko ya tamai kimami mai lo malai me baka roro katakin ya zamuni me yado mai na nomuni mateni tu me zakana lo mamuni buru-bura me baka sa zakatu me lo malai oi na lo muni klo na kena zake buru-bura na maten tu na klo na kena baka tonte tiga buru-bura tako sarngango rilingamu tako ngoilingango pila na mata sawoti rangole nonda nonda sungguh-sungguh lo tu na soto melo toka na ka baka tokai na church planting semna sa kota ni tubu-tubu ni sungguh-sungguh lo tu na lo muni tolo na baka mingo na kena tebaki na sungguh-sungguh lo tu na be kor-kor bikin tu na wala vasenta na be zone na kena leveti zake na be zone na kena tebaki cukup na zone na ko saranga na toru takalaka tukun cukup tisu me zaka na lo mamuni buru-bura me baka sa zaka tu me lo malai yentoraka kena tena sungguh-sungguh lo tu kena tena sel na zone ena tarana ilaw ni sanda tiko na lo manimpai ni klo we are kingdom people and we should be kingdom focused na kakeventa takawa ke family day se solimni zone non rasol la marama se non rasol la turanga kuni reda ya me solitik ngani turanga se maram right tanda kuni solia ngo membaleta tiko na mata ni tu nikalo oi ko saranga bate kiau non to rita bingo ni lak mai na so ability soli wisinga tambu se soli na sel zone let's be kingdom focus o sini soli wala tinga ko merede tiko ngasi o sini soli wala tinga ko bate ko ro nugu nakangan turu mo kapsanga beyond that eu rede tiko na matentu ni kalo o baka sama tao tiko we kem ni na numerawa na complex tongo na senmowi tika bukan kindi toko kana pool ni baptiso pat ke rona kalasi dua kalasi rua entai sarambelebu untolo bakontolo na kono buli they have gone through that school belata apa we are kingdom people we think bigger than ourselves we think outside the box. Darada tiko na maten tino klo na kena baka zori. Na nugu vale, nugu tiku-tiku, nugu sel, nugu zone. Oi ko saranga patikiau. Nontoru soli na besi katambu. Nontoru katini. Sa tiki-tiku ni vingara vingo. Kuni soli na butiri. Lima nonton nontoru ngodike. Be a joyful giver. Praise the Lord. Okay, I'm a joyful giver. Fine. But beyond that, what am I doing? I'm extending the kingdom of God. Ko masuchikino chisu. Me hada mai muni matentu me zaka na loma mni bura-bura me bakasa zaka tiko me loma lagi tamai kema me klo me tun dorong ni bina kan kona klo ni kimi solika ni me ketini ni me soli turanga na boleti ni soli ni kena do wabu kena bisi tambu me kaku ni do wala ngana bokete turanga kemi mi reza ni basika mai ni pasti kiau turanga ndona bunone zambo ni soro no teba ka kena no soli memang baleta turanga na maten no muni maten tu membaleta na yalo ka yalitu pabi ni nakataka ko ni binakongo bakal ngota kira no muni tamata chisu na ibakambola amen. Toka
Hallelujah. Kira mendatuk lagi patut mendengar. Praise the Lord. Kilandona kambing bini nandona makan nakaluai. Iguna makan nakaluai rono sota serang abatake nakaluai. Bomba mandang abatake ono bono da botu dagi kina. Close your eyes with me. Kevrande de brohusha khale de vadi kete. Jukovrata kaze lianda da bahada. Kusha vrahati kezi andele de vrahati ke. We worship your name. The Butumandangan don't know what's in the Wabini Vinakawana Matagaindai. Levitico Dake was Vinagati Koya. Manirukovi Nakalo. Nivosabina Kataki Nakalo Namatagaindai. Ribande de Ketiri and the Ladam. Serekamandangano Mandi was a Bosana Mataganikoa. Release your tongues in this place. Sereka no mundo iwasa na matagaindai. Koda da vade de endiri andala da vrahaze kete. Tovra diri andala da kate de vrohujada. Jokovra da ravahade ngendiri atara vrakazete. Kocha vrada kediri atara vahada. Kosha la da vanda da vaha. Zialende avandi de ke shadahada. Kore ndiriande jakavrando ko shada. Tiare bando do ko shala de viade. Zide viando do ko shala davaha. Release your tongues this morning. Zimande de ke tiare vradi ke tiara. Thank you for the new wine. Thank you for the new wine. Vinavalevo na wainivo, vinavalevo na isuluvo, zikeri abareke shaladavada, tiare brando ko shalada katadava, kojiriande de bokosha, kiale de mando kosha diate, jobra di kiare bare shade diatadava. Tiadaba koshade Jiriande Dabrakata Dabra Zedea. Let it rain, let it rain, let it rain, let it rain, Bizakedia Dadabaha. Let it rain, Zibrende Keshadabaha Diata. Let it rain, let it rain, let it rain, let it rain. Tialeba ko shadabahada.
Joko barie kederia tara brandele debo. Shiaba kadele debo shada. Domendangan duritigo ya samungur seni badala kana manrau tudage badatu taurana lingana masulagi ko sona kaila ma nanalumani bubale. God has allowed this moment. Wandamberi kimanrau wata siragavi kaina wasanembula zibara de kedi ala da bahada khoda briyanda da bro shahada. We worship your holy name. We worship your holy name. We thank you for the fire of your Holy Spirit. Basa kharia le de bo. Cancel kede na yalo ni mate kedenga. Na yalo ni towi mate kedenga. Na matanyu to kedenga. Na tumbunindra kedenga. Cancel bagandua na dai Jesu Kristo. Koshari tekeda na venguleka sataluva esma taluva jikebare te koshada sleepless nights taluva and do tigungo sounding around your mother. There's a depression taluva jikebra diriandele de bro shahada taluva yaloni mila taluva zikebari dere yanda vesukelingani vaga sama taluva jobrandi de ke shaharata hayaya jekeba ziare bande de boho shahada. We glorify your name. Glorify your holy name. We thank you for the shift in atmosphere. Dingoma na sauni masu dingoma. Father, we bless you. Speak to us. Wasabaga matata wekimami. Miungalo monivosa mokonilurai monirokovi na matakaendai imamisala isiru talichikona embaki imamisarava raidha na nomoni ya londina kina ni mamimbula vinakabalevu na vimarroi vinakabalevu na vikauti gumaye nandona tangende kenandona tangende talidake vinakavalevu ni mamvisanga ni matakai matata vavinakatuvi kemani mani rokovi nakalo ni wasa vinakataki nakalo. Father, we bless you and we honor you. Vakaroko tegi chikuna ya damani chisu ne vakambula lumandanga vikati we samu terus mendengar nama dam-dam bebina kabali mata sere. Bidana singatambu sauti anduri na pulpit ngo na tamata ni kalo Reverend Kurlo gai dabuto koya ndo na bosa duna kana bosengo na tamata kede me mai waitawi na pulpit ngo iko mololo mai rona singa lolo mai tolu na singa ge mai waitawi ke ya endo na prophetic announcement sengolenga virna waitawi we kenda kede nandambe tikongo savendu sietiko na vaka tawote tininga unango ke vakana sengana spiritual discipline and out of order nambula mesanda lesutale nambula ni lolo watake namasu esa sengani raon indanga isenga
nonda kaukua vanga tamata na ilako sema iwasea na wasani kalau and a normal human opinion sena nomu bukunga vanga tamata iko ngandreva na yalo tambu ni kalau meliu tagi iko ngandreva na vei vanga bukui ni yalo tambu ni kalau me vanga bukui iko nyo dhidhi na nomu buku vanga tamata ona via convince tagangan tamata ena kanga o kila o ngule davotiko na kaive na kata na kalau me vaga takila tavi katugo samu or selolotiko sesenga tavi koya to somebody varo baba tiko iningo na vula ikana vatike na vula ngunu a kind of matantunikalo for the kingdom of God is not about eating and drinking, but it's about power. It's about joy and righteousness in the Holy Ghost. Kona kai ko vambimbi takachungori, kona kana kena ngunu kena tano mutanga na matantunikalo e mamanda wa. Tabi katuga samu kakunyo vambimbi takandona kai na mamanda kena nombula. Ola ko tima yu baga sama taga chiko sa baru tagi chiko na lesoni gevange tini alo tambu baga na numirengori na kai dabu to Reverend Kurlo ike sa rawanga na lolo ke na masu lolo vikatu ge samu iko sema tigundo na zone sema tigundo na sel na lolo batake na masu me vivi tigundo na laini nunggu ultanga na vede nguvi ni kalu tolunga nunggu tikini bolo tambu na vede nguvi ni kalu ena bolo tambu tudoko every time God breathes na wasangona breath kama ina wasangona ruach hakodesh Holy Spirit, Spirit of God, breath of God. Vingo na kele vingo bikina na kalau. Kaya makataka indona itike vuvu. Override na ibola tambu etulu na vanua e vikina na breath ngo. Ana wase tolu na tigini bola tambu ngo ngai sanga mo breakdown taka. Bola sombu kendo tigo na kendo tigo na mo pen indo na mo ibola. Genesis vanga tege buwa serua tige na evitu ndona videngo vichiko ike nangau na vengo vi atamakina na kalo. When God breathed into Adam, there was a new man created in the image of God. Genesis 2:7. Dotale chiko na Genesis vakatege buwa sewalu tigi na indua kabangana wasani kalau asa na numi noa na kalau kei na manu asa valiwawa enduo na tambani rangi rongodio baka binaka endua tani ni iko na numa na kalau endua tani ni na numi iko na kalau tapi katugo samo ya sa andua tani talavio kania mata ubana tamata mendo unanuma endo na tamata sayali samate vana numi chiko na kedi vana numi yo koengo sembula chingono kabangono basini kalau and God remembered Noah and the animals. Ronga ngona ngau na sa kila na bono batanga veimbuli kina na kalau mai nangele bono telangango ria vaka kina indona mata veimbulu levu redikate ko samuna veimbuling veimbuling akena veimbuli rauna la ko batanga. In the book of Genesis veimbuli na kalau ai nangele Genesis 2 Genesis 8 kaya matangana tamata kaya tala indendrea ngai mbulutiron vandu na kaloe na wai nangau na saram bulukina
sa tumbunawaya sa nawanawanga vakatike buwase walu tinendua sanga ivango nakalo. And God remembered Noah. Rongo di ba binaka? Nakalo asang ni nanumir ng binibini tamatara sa amat itu. Listen to me very well. God is not interested in people that are disobedient. Tapi katwe samo tunibi koya nanomo talay raw-rawa e nabawa nanumikot-ikokin na nakalo. Kinambalambale of imbitawalingan doon na pattern. Zamutubatikyaw, new man. Na Genesis 8, na bithing mo yan, basi ka kinando na new earth. Zamutubatikyaw, new earth. Tika mo endo na new man, Genesis 2, Genesis 8, new earth. Bingo na kevin doon basi ka kinana, bithing mo binikalo, endo basi ka endo na kawo. Tabi ka doon mo, sa kanila ko iwalang yung basi ka kinana kawo. Sa kaninduan mo, na kawo nga ni sa zingubi ko na yalo ni kalo. Ay. Hey. Lamatugyo, new man. Lamatugyo, new earth. Namamay sikinala chigya. Within ubi ni kalo. Within ubi na kalo. Ndotalengo. Kinakatolo nangay. I will try to break this down if I have time. Ndotalechigo na daga wase rua. Tigina indua, kena tina rua. Lamutumandanga watigyo, new man. New earth. Kena katolu iku sana ba tarong na ba man na kena katolu kabang no boss ni kalo ortu atigo na tamba vali lake angai rorongo mai endo na vangi vaga vyaba ruru redi katuga samu na vangi vatangaya kwamba di lututal na vol ni dalaka iyo kevaka sa atigo na new man na new earth na ba na book of Acts lulu bikatuga samu tugun bikwa the New Testament church. No vingaw na keve endo vivingu bikina na yalo tambo ni kalo endo mbasika endo na kabo kenon bale satiko kona ivengu ngori bakata mata ezabuka ngana ngona ezabuka kina no mumbula sanga itiko na vivingu bini yalo tambo ni kalo oko e kautiko ni sazabuka no mwizengu bakatamata kwenge kautiko kina taumundu binaka yawara kiko chikina kalo redika chom na karoni dengu sa chigongori sesanga lamutumatkyo new man, new earth, New Testament church. Doon na kaon do bakatarong at sumay lauman dengan no may balatambo na bakatiga mo wasiru at tinebitu kaya kando ng mga una ngay labawali ka awan daw baka sa matagot sumay batiruan na ka na kabanakalo kaya na mapertan niya bango God formed men from the dust of the earth. And then he breathed into this man. Kona men from the dust of the earth ambulatiko sesenga. Gona saunitarum bitabianal tambo kwa ambulatiko. The roots of the trees were connected to the earth. Ken balbale kevaka satiko na wakani kau kinangele kemambale ando na level nimbula life at the level of the earth. Atama mbulimai from the earth, but he was not created to operate at the level of the earth. Kasangay nakabanakalo sangay breathe. Okoy sangay lakutan ni may wala earth. Sangay may operate in the spirit on the earth. Tabi katuge samo, we ko operate ko in a level ni earth, sa level ni spirit. Tunabi kaya. I've been reading this, studying this for a long while now. Sangay bango binaltam, iyor kona atama ko ambuli may nangela ko ambulatu. Ready mai ambulatu asanga niyan ratu. Naka
Nola nakanga the kabana na viding ni alo tamani kalo. The moment the Lord breathed into Adam, the Bible says, and he became a living being. Dona kaya dawa angayandra mai. Radio mai. Radio katu sam tuni ko iko moyandra mai. Kemale orani right to mai omodetu. Ya. Evango no vas ni kalo. You could understand the trees had roots. The root was connected to the earth. So there was life at the level of the earth. But God never designed you to live at an earthly level. He designed you to live at a godly level. And he breathed. Breathe. And he became a living soul. Kembali, endona consciousness awaken. Endona kai kindabo atama. Esang ni kindabo na munikau. Esang ni kindabo na manmanu. Esang ni kindabo. Regato mego kindabo tugo sesenga. Ay. Na vunikau koya mbuli rawa ningono sember ni mbuli kino atama gikama ngono wasin kalo na Genesis 1:2 the earth was yet unformed and darkness there was darkness that hovered the earth but the Spirit of the Lord was moving. Ready mai ken karonge vengo ko and the Lord spoke. Kwa nambutumbuto kwa solenga tiko na vanua na borobor ni sember nimbuli sa solenga chingona ya luntamata balatini sa tao bangambota. The same darkness that hovered the earth before God spoke now is in the heart of men. Men love darkness more than light. Nambutumbuto ya salawibe. Sa wanda tiko bona tamata tao bangambota. Lumai. And he became a living being. Even though there were trees, but Adam was not drawn to the tree. And then at the tigo talavi kambula taleso, baletani awaken tagi koi na kalo. O koi sa siningay malele na bunikau, sa siningay malele na manumano, sa malele tinga bikoy nga zingu bikoya. Help me on this one, I need you. Nangaw na zingu bi atamakina na kalo, tolo na ka, sematikoya, nangaw na wakalo. Sematikoya, nangaw na wakalo. Kanakarua, sematikoya na itobo wakalo. Kanakatolo, ngay sematikoya, enayala wakalo. Na sinambala mo ng gubunaw ni kwa. Nangaw na zingu bichigo na atamasa became a living soul sa tamatambulmay. Ronga na mga binaka. Kila nangaw nendo sudukin nendo nangone. Kasi nitangi nangone ya esang ni normal. Ena masiragin anda kuna. Yanangon ay sudubukin nendo na tamata. Kung ano na ito ko na bangangalo na talay raw chinga. Kaya baka selebu tigo na mubosa. Iko sember tigo ni saving ubi ko na kalo. Bagayango ni sudu nangone tangida na sudu. Bagayalo ni sudu wo tale bagayalo waraka mo talay raw na kaya na kalo.
Ikumaray da indona bantinga ngalo ko tu bura-bura. Nakakede melati atama sini tega bubi atama. Teka bumay ba nakalo? O atama sini tuko na vege ba? Nga imbicho undona were. Nakalo e teba undona were nga imbicho ko kina. Kakede teka bumay ba sin tega bu irango. Nangono nga tega bu kila biko. Sandona biba kadala isaya bunguri. Some of you are sitting here today. You have backslidden away from the Lord. Ego sara-sara chigmai. Ausan domoni kaloni kuaviko. Vagatotolomai. Vagatotolomai semberimbasi kanomobisi kanimotaka. Ridumai. Sa vengu biko oti. Tigine walu. Sangai teiva kaendono vere. Rongodiao. Nimber nilai bagatao ni wero atama, bagatao ni atama rawa nakalo. Nimber nilai bagatao ni nomu valevo. Shalai bagatao ni nomu ngelevo. Kebaka ese nomu bagatao chu nakalo. Onalai bagatao to keni kona kao to kenam balaten yali chu nakalo. Ena vulangi nakalo na viva kalo ngata gibagayang ngori. Salai siro sumubalilay na urgency ni bifingo binikalo viatama, the urgency, the accuracy, the detail, the advancement rongodi bobinaka ni vingo bi gonna kalo you just operate na human timeline, you can operate na godly timeline gimberando na kaya do iko sakila how do you know? I just know, I know something is about to happen. There is something in me. There's a godly intel that is telling me endo savaro mate lagole tuko na rawi ko no ne tuku naka advance kina na songo lotu nimbera ni yavondo na ka sa reveal raw na turanga. Genesis 2:8. This is what the Lord said. Be careful that if you eat of the tree that I have not allowed you to eat, death. Okoe se ni vanga mana mate, endi na mandanga ni tigo na tevoro. Okoe se ni vanga mana na tevoro. Ngarau na ni vanga mana tigo ndona ka. Se ni tigo na loma nyimba ni bosa. Laola ko eno mukalo na ka vanga mana taga chingori. Kalau ko se ni rokobo na tamata. Ko sini rokobo na itutu e sule na tamata. Ko rokobo ngana na bosa. Rokobi renga rokobo na bosa. Ke odubai kai ko na saraba na turanga. I love this about God and about Kova. Italia viau. Ke vakara sanga teu nandona nrau. E vinakanga me utala irao chigo viko e matata chigo viko nungu bisanga ni mataka. Tabi katuge samuna sauni no mumuri chisu na vati. Ona vati ona vosataki ona ndusi na labaya ngore na no mai salu binaka ngore na no mai huku binaka konyo tangi kuni baga ulu mara utaki koya. Some of you are wanting to give up. Can I speak to you? Lebu kimene na chigungo sabe give up chiko masaronga da na vosa ronga dia binaka na ungasi sino ikotundo nga rongo da chukuna bosengori lo malangi todo go bangani rongo tu na kai betal no tegi chingori aya ke okela walenga na katu na tamata ni kalo elaisa tunu ko elebu dake ko chikungo bate kenda to redi katu go samu. Something is happening here. Imale de boko shahada. Tukun ko atama
ngaraw na namate. Ha? Mbula dhingu biko na idhengu ni mbula sole biko angai tuguna kwa namate betuguna jagoya. Atama endona ka usuli ngoro biko esanga ni nomu enongu ke sininganga rauni kile babinaka. Ui komanda sinikila ni sana yali mai biko. When you live in the fragility of your human senses, without even knowing it, the Spirit of the Lord is withdrawn from you. Isora chikike, ikulakontun mai, iksasanga chiko migo dengunangunu iko sinrawa, ondomoni kalobi ko lawa bichisu, kalono mai seriki ko namatagan ikoa. Gosa confronta che via tamana consequences ni non hai vala nimbera ni zakaba dona generation chigungo ni zabuti bagaviko wandondo ni biko ndana ka kwa zata rede ka jigo jam koni zata ni wandondo ntagi ko nakalo nambula chigo kila kun zata tun go Adam, you're gonna die. Huh? Die. You're gonna die. You will not know it, but I will notice it. Spiritual death is a very dangerous one because you can be alive physically, but you are spiritually dead. Mate, tu bagaya. Tuguna bango pala usakan ni mandua tagana kalibaga na itugutugungo. Kaya chico kina nambula ver na bangang bauta. I will give me 2 more and then I will end today. Kaya sini baka mana-mana isetani, sini baka mana-mana na mate. Betugo na nga ko, ndo nakausuli ang goribiko, ko sinikilani sa ati ko biko. O tarong ikomandan taganday. Do you know what the Lord has given you without your permission? Maroroy na ka nakaisuliting goribiko na yalo ni kalo. I'll give it 2 more and then we'll end. Santo na tamba-tamba tabo na wal ni daga wasirua. Tikena ono kena vitu kena walo. Basika kena endo na tamba tabo me dominion taka na bikaim bulia na kalo. Sangay basika ma endo na lesoni kendo tarach ko ni kuha. Na baka tikebu. Wase walo tikena endua. O dabu totale. And God remembered Noah. Kalosing na numir na vida bata na milyoni ko rambuliway na numunga kwa endo na tamata talay rawa e baka yuti wa na lomana endo na ni baka sanga keda na tamata na baka nanan ni kalo adamati ubino amata baka yono wa na basa na kai kana kalo no tara na wangan dona na ruwa sanga bulembaki watu na kindusi wasataki dona kana lebu ni audience masar chunga bango. The reason why I love the story of Noah, it's like this church here. Tamata ramay indambe, ramay rangoda na was ni kalo, nangone lako kina na bangabwando, rangay imbutu. Nangone ngay check kina roll call, o they so edon bulamay, kina tao mundo, ngay lewalunga. O nuitaga ni guna sinemay mga rangawala chunga. Ini guna bakana tamatabugo ko tarano na vale nandala ni watu zakawara kinanda na kani merambasi ko mataka. I love this. And God remembered Noah. And there was a wind of the Spirit. Sangay liwawa indona tambani dangini alutambu. Rongodana kangay dagabone alutambu. And it went to the ocean and closed the sources of the water. And it went to the heavens and closed the floodgates of the rain.
Na kaisendra ni rakabarawa tarawaraw na tamata ni go mga tarana alo tamo ni kalometoso kwa na tarawa na mate tarawa na wasa dhunru. One more and then I land. Tawi katuga sama tuni bukan everything go bini alo tambo ni kalo. O tukun yalo mandawalilay. Yung nung kukorome na weni saw-saw. Awasui rewan na silay. 2016 lang kakin na nung gungasi. Semberea sa awasarawiyo na yalo tambo. Lako wingane mo kotsi kumay langyo. Lako lilolokin na basang abul lambogi, basang abul na singa. Sa lako tigo na lolo. Sa reveal may na yalo tambo. Tuno ka lubengo sabaro ko tinumuta. Ha? Mukutsi ko ni semberi sulimbula. Sabaro ko ko. Obi wasengo when you're in the spirit you are advanced. Isangan into na kaya do bakin na nalay ko kila. Kana wuni kandina. Thank you Holy Ghost. O sa sige vale sa uchi non reveal mo na tamo sanga ngiri may namarama na tinanggo sanga tuno ko lubengo tata sanda buti wala mula e monge sarangan na longo baltang ga lesu dage may na itobo indo baro takabyo nung gungas redi kato kasam e ko mal malumulum bisirek o sanga bangan do tunikila niya usarangan do no matani katu manikalowa e mosimanda but I had to be the hand of God, the voice of God. And I took up courage and I said, Niko sana laku kina. Nunggunga se suti amai. Adureni sandabo tu. Woi tata, bula benaka. O bula benaka lubengu. Iko mosule num bula bechisu. Sol multa lida mo. Sol multa ba. Lawa tumba. Iso virnang gasingo kilay nunggunga si. Lawa tumba. Kilay pakai teriu talang main don tamani dunrule buhe. Salago may tumba o sa may vairo rito ni bangoy loma ni bida na miniti sa kadilos talma ko lubengo lomay sanggalago ang tatay ko masalimula kaya kasangay ko nadalata na mata nito ni kalo dun ko sabi salimula dormas dabu ka nga na emeniti su dabu ka talang ano ni ding sa tangito na Dabu katalangan no ni dengum. O titale sa wasawi no la tambul wengu. Bayan rachi ko tale. Kim do sember ni bibo suti. Lo matartar no go sama sama titunggo me wan rachi ko tele baga baba. O sangai tale rawanga. Iko sininga yang mo figata no mo baka sama baga tamata na baga bereko. Kato sangay kadibi ko ito sa pronounce lagi na TOD, time of death. Tata, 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 yandra, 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 yandra. O yaw na nganengo batikin na maraman. Yandra, yandra, yandra. Kadi, kadi, kadi. With a question at the back of my mind, and yandra mo question siyang. O sa bagay ito nga matin, rongadan alo tamo ni kamo ba? O te vida na miniti. O sa rongadan isa asuli ring umay. O sa rongadan na misinin isa. Alis talmay. No naidengo ni kwa sama tito. O sa nabaro dawik. Awas na kamakuengay dabuto ka na wasango. Nalabatale no kadibi o makina ni usaronga na seri ni salakutiko e lutu na nungu diengu ni ukila nungu ngase sarawata na mbula tomat runga de obiyokani na breathing obi ni alotamba ni kalo. God is gonna advance you. He's gonna give you intels. Some of us are caught up in situation
Batu ni ko lako tunga na mata mo baga tamata. Na kalau ibe na kate me thingu bi kubo. How many of us here today? Sabakala no mbolo vaya luni saluto. O sabaga yo mana visureti kevenga. O sabaga yo mana kakevenga oraido sa seninge tarobi korawa. Iko nganreba. Na bethingo vini alo tambanikalo. Na tiga bubu seninge tiga bu na 2026 tiga bu sarangani kwa. Na focus ni no memba kibo sa tigo sarangani kwa. Puno mandanga on tambe tukina bomba batakio aru tikenda vinaka. Bomba ngabatakio. Aure dentro na kanan bin tamada saya bola di cinggo na londra na matagandai. Yo kelangan ia balati ko na kalu na matagandai. Kun ngai baga sama baga balabo. Kun ngai wan ratu baga balabo. Lei baga na wono ngori. Ngole sombusar mai rango. Mai. Kun ngai warga tu na matasere. Kun ngai warga talendo ni saya balati ko chiko na lutambu. Mai. Aure vendo na kana kasabo ni tamata saravandungu sombu mai. Natuda ke bata mendengar nama takandai bita na bonongo riko kilani buat sabigo na turanga eso nandong gitu raciko na lomani bonongo obuki maboci ko buat sabigo na turanga lesunga bana kalo mai lawa cunga ba malonogan mai Dona casa tandola tungo mai da ke sara isanango mai da kungungo ke vai tavi chiko lotu bater terati ko ni bolbalda ni ko no musinga mai Ngana lomo na lo tambo na tariko. Dalo na lomo. Mai. Sarai derango sarai sirumai. E wastal vena tur ngono gua. Indona kanam bini tamate tatuki chigona lona sarai chimoi da kenden don mera chigira. We kono willing abuga tolu. Zabukanga tolu ko mo sirumai. Sirunga maya na talaira rao we Jesu Kristo. I will count to 3. Sirumai. E tatuki chigona ngona lo mo bimba chigona mboga sama 2. Rua. Mai. Tolu.
Kiri mandanga na itala-tala batikir nanggas. Ramabi masulaki mandanga. Matagandai. Meu
la mandangana linganda wiki manina chiko irango awa duriani ilomango ndo national la mara chiko ike ongaira da nindo na matani dangi bo waliwa obya baga tu sawi kemdo na baga yomando da kalamai indo na matani dangi bo na liwa biko nimbera ni da bana mbakingo na sangana matai raida sangana ndalinga rango da sangana baga na nanu e kuni tagarao na kavo e varau tagatu na kalovir na lomani koya batu tu samandanga batakia o batiki kemanina tu dagi chiko au sabaga tu sa matani katumba endolava na kaloa na sangana ndu e sunga tarawa e na yada i Jesu Kristo na vikai sereki bura e sereki talanga mai lo malangi na kengu mate kevenga na weni kena kuita au sa vambulai kina e na yada i Jesu o na kadibangando na kadingo na wili bagatulu ke bagai go tiku ke se go tiku I dakingo o kila I vida rachiko irango vida chiko na ngone leo vida chiko na dorobo kila ni go sa backslide chiko bona kalo backslide to mai bona turanga iko sa vele sutigo mai o sa bagai yo tagatunga na ngusumia na elo musaya otu ni kona no mukavi ke kila ni o sa maluma tigo ngona no mukavi koengo ni willing abaga tolu ke tu da ke chiko da ke se chiko irango tosara mai liu as I count to 3 please move forward ngona wote ni kadhi mbimbi tondua tosama there's about 50 people here ni willing abaga tolu tosama lewu chiko na dorobo na ngona leo I feel his anointing here ni willing abaga tolu sonanga uno sabaga yo tagatunga sandrendre tiko no mole sumai lomani willing abaga tolu mai tosu chuko bikenda na ngauna ndua rua tolu mai tosu mai vida talanga turanga vida na maramo sayawa there's about 50 people here esore chuko na fire mai tosu mai vechisu mai tosu mai tosu mai waraga dalu chiko echini mai waraga dalu chiko echini mera siru mai nimber ninda dava na kavendai nimber ninda dava na kavena kan ko ndorua tolu mai didi mai va vota leono mai tosu mai lima vota le lima ono itu walu diwa vota lendua que no chochi chin awakadi chiko vango ndoni to vivalu tsake mai mbolo manikoro ni mberni udava awakadi wachiko itolu na dorubo ngona mbimbi ni uno vango I was calling on 3 young boys it was obio na turanga me kadi tolu na dorubo rachiko ike sawo china vivalu tsake sanga ngirimo ranjin taltala
Juga na apostol gitu na ko engase. Quando viro na dorbuya, kita ngai rongo saku na tunan itu esanival. Nabuno embasi ke kinambula. Nabu embasa ini bula na mati. Oro teiwa tatunga nabuni kau nembula ke nabuni kau ni mati. Wasa sute kira mandana lalango. Labi mandangana linganda. Do labi mandangana lingamando kim do na chiko lingo. Ubo murmurio mandangana ngangani masungo ni berninda dawa dabuta sarmai dake. Turanga Jisu. Obaga tu sani utumate wala wala. Obaga iyo tagani kuya. Nanda kue nongo bulan ruka sureti kemuni ni mai nongo turanga ni mai nongo ibagambula ena da Jisu masuba tumandanga menda dava kemami baga skavi kemani na baga vini vinaga na langi na dedere na rokovi nando kai me nomoni tigunga na mataka indai sangani ndo talela veti lake na yada Jisu na yada nimbula na yada ni tuda getale vina walebu nangau nango vina walebu ni mai bango na kena irai esenga nindo na kaida ka moni senga ni ka bless ta kina no moni tamata labeti baka roko te getiko na yada moni Jisu ne bagambula ere dio ngamai ker moni ngol mandanga bango na sana mowi ole mandanga bango sona asa singur ni gelevita lo mandanga haleluya vina walebu matsere suka tikono ndo songoni. Dengan mai shot lama minggu kalau nggak have a blessed Sunday everyone. Benar valeu.
The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.